Welcome khe dada dadi phainani bagwi kobokjago. Aro, aro, aro. Jotono aro, jotono aro phaidi. Mid day meal কর্মীদের বার্ষিক বোনাস দিতে হবে। Mid day meal কর্মীদের প্রতি মাসে বেতন প্রদান করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের প্রতি মাসে বেতন প্রদান করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের পেনশন চালু করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের পেনশন চালু করতে হবে। Mid day meal কর্মী ছাঁটাই করা চলবে না। Mid day meal কর্মী ছাঁটাই করা চলবে না। Mid day meal কর্মী পেনশন চালু করতে হবে। স্কুলে মানুষ বেতন তালপুরে বেতন আসে দেখা করে না, না। স্কুলে মানুষ বেতন তালপুরে না আসে দেখা মারি না। স্কুলে মানুষ বেতন তালপুরে না আসে দেখা মারি না। আপনার এই মেয়েকে আয়ের জবাব মারি না। 10 মাসে, 12 মাস, 10 মাসের পরিবর্তে 12 মাসে বেতন প্রদান করতে হবে। 10 মাসের পরিবর্তে 12 মাসে বেতন প্রদান করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের বার্ষিক বোনাস দিতে হবে। Mid day meal কর্মীদের বার্ষিক বোনাস দিতে হবে। Mid day meal কর্মীদের বেতন প্রদান করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের বেতন প্রদান করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। নিয়মিত খাই মারি নাই। স্কুলে মানুষ মারি না। স্কুলে মানুষ পেনশন চালু খাই মারি না। স্কুলে মানুষ বেতন কর্মীদের ন্যূনতম বেতন 8000 টাকা করতে হবে। Mid day meal কর্মীদের ন্যূনতম বেতন 8000 টাকা করতে মিনিস্টার যে mid day meal কর্মীদের বেতন বৃদ্ধি করা হোক, তাহলে যদি করে এটা, আমরা এভাবে কোনো কিছুই আমরা বোঝাতে না। ঠিক আছে, আপনারা যেটা দিচ্ছেন এটা আমরা পাঠা দিতে পারবো। আমরা তো ডিপার্টমেন্ট, আমাদের যে হায়ার অথরিটির কাছে আমরা ফরওয়ার্ড করে দেবো, নো ডাউট আছে। এই, তো অ্যাকচুয়ালি এটা ঠিক আছে, আমার কাছে দিচ্ছেন, এটা যদি মনে করেন আপনারা উপর, যেটা উপর ওনার কাছে দিতেন, হায়ার অথরিটি, তাহলে আমরা ঠিক আছে, শুরু দিতে পারি। ঠিক আছে, আমার কাছে দিচ্ছেন দাবিটা, এটা আমরা পাঠাই দেবো, কোনো অসুবিধা নেই। হ্যাঁ, mid day meal আরেকটা বলি, যারা mid day meal কর্মী, এরা তো অ্যাকচুয়ালি কিন্তু এই স্কুলের যে রান্না করা হয়, আচ্ছা। কিছুক্ষণের সময়ের জন্য, এটা এরকম না যে গভর্নমেন্টের একজন এমপ্লয়ির মতো, হ্যাঁ, যে তারা 10টা থেকে 5:30টা অবধি কাজ করে, এরকম না। তারা অনেকটা এসে, কি বলবো, ডিআরডব্লিউ স্টাফ, আচ্ছা। Daily rated worker, daily rated worker, ঠিক আছে, মানে একটা রেট ধরা আছে, সেই অনুসারে তারা কাজ করতেছে। তো এখানে যে mid day meal কর্মীদেরও যে নিয়োগ করা হয়, এটা কিন্তু ডাইরেক্ট ডিপার্টমেন্টও নিয়োগ করে না, আমি যতটুকু জানি আর কি, আমার ভুল হতে পারে, কারণ সেটা আমাদের বিদ্যালয়গুলিতে school SMC committee আছে। এসএমসি কমিটি তারা কি করে, তারা এসএমসি কমিটি কাদেরকে নিয়ে, স্কুলের স্টুডেন্টদের গার্ডিয়ানদের নিয়ে, পাশাপাশি ওই এলাকারই কোনো জনপ্রতিনিধি থাকে, কেউ পঞ্চায়েত মেম্বার হতে পারে বা ভিলেজ কাউন্সিলের, হ্যাঁ, সব মেম্বার হতে পারে, তাদেরকে নিয়ে কিন্তু এসএমসি কমিটি গঠিত হয় প্রত্যেক স্কুল। এসএমসি তারা কি করে, তারা যদি মনে করে যে 5 বছর পরে কোনো এক mid day meal কর্মী, আচ্ছা। যিনি কুক কাম হেল্পার, কোনো অসুস্থ হয়ে গেছেন বা তিনি অনিচ্ছা প্রকাশ করতেছেন যে আমি স্কুলে আমি রান্না আমি করতে পারবো না, আমার পারিবারিক সমস্যা আছে, আমাকে ওই পদ থেকে বা আমার এই দায়িত্ব থেকে, পদ না, আমার দায়িত্ব থেকে আমাকে অব্যাহতি নিতে হবে। হ্যাঁ। তো অব্যাহতি নিলে তারা তখন তারা কি করে, একটা রেজিগনেশন, একটা লেটার সাবমিট করে আর কি এসএমসির মাধ্যমে। তো করলে যখন আমাদের অফিসে যখন পৌঁছে, আমরা অটোমেটিক নতুন যে এসএমসি আমার নিয়োগ করা হয়, সেটাও, সরি, নতুন যে কুক কাম হেল্পার নিয়োগ করা হয়, সেটাও এসএমসি কমিটি তারা সিদ্ধান্ত মোতাবেক হয়ে থাকে। তখন concern HM SMC resolution আমাদের কাছে পাঠায়। তখন আমরা কি করি, জাস্ট তাদের bank account number, আদার ডিটেলসটা আমরা নিই, নিয়ে এসে তাদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে আমরা প্রত্যেক মাসে সরকার থেকে তারা যে রান্নার বাবদ যে পারিশ্রমিকটা, এটা যখন স্যাংশন আসে, কখনো 2 মাসে একবার দেয়, 3 মাসে একবার দেয়, যখন আসে আমরা কিন্তু ইমিডিয়েটলি আমরা তাদের অ্যাকাউন্টে আমরা দিয়ে দিই। এটা এরকম না যে মানে যে বেতনের যে বিল করা হয়, ঠিক আছে, স্যালারি বিল করা হয়, সেরকম না কিন্তু, বুঝতে পেরেছি? তো মানে এখন আপনারা মানে কি এই ব্যাপারে কতটুকু আপনারা সতর্ক বা অবগত, আমি নিজে ঠিক জানি না। জাস্ট আমার জানিয়ে দেওয়া এই আর কি ব্যাপারটা। এরা যদি সরকারি কর্মী, যেমন মনে করেন, কোনো অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারে যারা দিদিমণি, তারা কিন্তু Khakchangma hambai tei chibai norokno, media rokno, media bai rokno jotono hambai. Chwng yapharo o dibor jorani. Puilano chini mung wngkha ang Bir Kumar Debbarma, Khowai district ni chini secretary. Norokno belai hambai, chwng tini prothomono chini manthai mannani bagwi, chini dabi puron wngnani bagwi, chwng tini IS habanok bai swnamjak Killa IS o chwng phaisuk paijak. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini kok kai sana klaio. Chini school ni mamwi songnairok eto din eto bosor 2002 theke 2003 theke chalu khlai songwi phailaiwi tak 22-23 bosor running choli tongo. Kintu 1500 taka beton bai tei 2500 taka beton bai tabuk khlai jotono tonglaijao. Tamo karon hinkhe kebo chini bagwi kapnai kwrwi, kebo chini bagwi sanai kwrwi, ke kunu borok kono chini bagwi omo hai khe haphangno kok kwcharnai kwrwi. Tini aboni bagwi chwng saichung saichung sak bai chwng pal songothon Cook cum Helper Welfare Committee bororok tini o jaga o phaiwi chwng haphangni thani chwng je chini IS habanokno chwng sana muchungo tei koina muchungo chwng borokno chini sanmung blai chwng yapharna bagwi chwng phailaio. Chini sanmung tongo school ni mamwi songnairokno tal brum brumno 18,000 taka khlai chwngno rang rwnani nangnai. 2 number chini dabi tongo, 10 mas samung khlai, kintu chwngno 12 mas samung khlai rwo, 10 mas ni chwngno samung rwo. Aboni bagwi chwng IS habanok tei haphangni thani chwng koimung rwo, chwngno tangwi 10 mas, 12 mas samung khlai rwo, tangwi 10 mas ni chwngno rang ri. Aboni bagwi chini jotto cook cum helper 11,160 jon sara Tripura bepik kukarok obono twi chini dabi. 3 number dabi tongo, mid day meal kormide barshik bonus dite hobe, karon chwngno chini mid day meal kormirokno bosorni chwngno omo hai khe rang riya, tamoni bagwi riya, 10 mas, 12 mas samung khlai 10 mas ni rang riya, aboni bagwi chwng sao barshik nini basori bonus chwngno ma rwnai. Hwnkhe chwng saka aboni bagwi mid day meal kormirokni tal brumno bank o habri ma rwnai rang. Chwng sao, kintu borok tamo sa IS habanogo sao chwngno net kwrwi, server kwrwi, phan phaiya, phan phaibo server kwrwi, server kwrwi bo kwrwi bo kwrwi, kintu computer to nwng se khlainai. Computer nwng on khlai khe se bo on khlaijaknai. Kintu phan phaiya wngwi mano, jephuru phan phaiya nwng aphuru phan phaiya chwng manai naro. Kintu phan phai tangwi IS riya, tangwi mid day meal section samung khlai tangwi riya. Abono twino chini tini dabi. Tei 6 number, 5 number dabi tongo, অনিয়মিত mid day meal কর্মীদের নিয়মিত করতে হবে। Karon chwngno অস্থায়ী ভাবে chwngno khlai tonijago. Aswksa bosor, 22-23 bosor choli tongwi, tini tabukbo chwngno government security khlaiya. Aboni bagwi chwng haphangni thani koina moja chini cook cum helper welfare torof theke chwng chwngno security khlai di. Tai chini 6 number dabi tongo, mid day meal kormide ছাঁটাই করা চলবে না। Karon hajar kwbangma chini hayungo, chini o je 11,160 jonni bisingo kwbangma chini kormirok satai khlaijak tongo, jaga jaga school school o. Karon tamo bini, bini tamo onnai tong, bo tamo khlai omo hai khe norjak. Tini oporat, kunu kok yawi, kunu lam yawi, tini o school ni nwng kutul thani, nwng oro songna nangya hwnwi omo hai khlai rwjago. Aboni bagwi chwng achuk tongya, chini cook cum helper o 11,160 jon achuk tongya, oboni bagwino tini o dabino chwng chini IS habanogo thangwi chwng puchoknani bagwi chwng tini phailaio. Tai kaisa dabi tongo, mid day meal kormide pension chalu korte hobe, karon jotonino bobisot bwrwichwk bwra wng thangkhe chai thanani lama swnamna nango. Aboni bagwino Tini IS habanogo chwng IS habanogo chwng chini o pension chalu, chini bwrwichwk bura wngwi thangmani pore choli thanani bagwi chwng borok tini habanogo chwng sanani phaio. Bwswk kwdwk romwi nirok mai bonchito khlaijak tongmani. Chwng 22 bosor, 23 bosor running choli tongo, mid day meal cooker-rok bonchito khlai khiklai tonijago. Kuno hapang phaibo, kuno hapang thango, hapang phaio, hapang thango, kebo phano mid day meal kormirokni bagwi uansuknai kwrwi. Tini bo IS o norok deputation rwi thangmani? Chwng tini Killa IS, Gomoti district bai khopjak, Killa IS o Ganesh Das sir ni thani chwng IS habanogo chwng phailaio. Bwswk school phaimani oro? Tini o jaga prai 50-60 ta chini school tongo. Tini o jaga pura Gomoti district under o je school tongmani jotono phaisok paijak. Paithago swngmung, jodi nirok tini deputation khaimani thani o jodi borok bai accept khaijak hwnkhe next step bomo hai nok nahornai? Jodi chini swimung bwlai jodi yachakjakya ba borok yachakya hwnkhe chwng aboni bagwi bwskango teibo kotor khe chini andolon khai chwng phunugwi hapangni thani chwng o dabino puron khai nanani nanai chini thani abswk so chini khomota. Paithak nini sinimung? Ani bumung Bir Kumar Debbarma, Khowai district ni chini secretary. Okay, hambai.